Lo único que falta es que lo hagas enojar a Yarroche. No, el hombre paz. No, el hombre de fracción. Tranquilamente podría ser Pazman. ¿Quién se enoja? El hombre paz. O Lousan. Lousan o Yarroche en este equipo. Lousan. No, Lousan ahora está cambiado. No, Lousan es otro. Más belicoso, todo lo malo de MP. Todo lo malo. Sí. Yarroche, bienvenido, ¿cómo le va? Muy bien, Gustavo, saludos para todos. Bueno, busqué antes de River al trabajo después de 3 días de descanso y quiero contar algunas cuestiones que se vivieron aquí en Ezeiza. La primera, a ver, todo el mundo esperaba, ¿habrá tenido charla mano a mano el muñeco juntando a todo el plantel? No, no directamente con trabajos, es decir, a Poli, Gallardo a sus jugadores no le ha comunicado absolutamente nada, y esto lo digo porque hubo 3 días de descanso y uno imagina que el muñeco se aprovechó para reflexionar. Él pidió tiempo para reflexionar acerca de si está con energías para seguir el año que viene. Bueno, aquí no hubo charla con ninguno de los futbolistas y mucho menos con todo el plantel. Dicho esto, quiero contar que lo que espera la dirigencia de River, porque el sábado hay elecciones en el club, lo que espera la dirigencia de River es que la próxima semana el entrenador en conferencia de prensa anuncie la continuidad. Ese es el deseo y lo que imaginan que va a ocurrir los dirigentes del oficialismo de River. Y si Gallardo define no hablar hasta después de la final con Colón, ¿es un buen o un mal síntoma? Un bueno. Muchos interpretan que sea un buen síntoma porque a medida que se acerque el fin de año y Gallardo no hable, ellos creen que el muñeco no lo va a dejar, como se dice, tirados para una transición a las apuradas. Entonces, a medida que pasa el tiempo, mirá, y le doy un dato que también es positivo para River. Mañana el muñeco no da conferencia de prensa en la previa del partido con Defensa y Justicia. ¿Cómo se interpreta aquí? Como una buena señal respecto de las chances de seguir el año que viene. Es que no quiere preguntarle ¿cómo se interpreta, ¿no? Son interpretadores de los interpretadores. Ahí. Ese es el tema. Porque, qué sé yo, la verdad solamente lo sabe Gallardo. En la final del 18, en Santiago del Estero, tanto Gallardo como Domínguez tienen que expresar si siguen o no. Exacto. Porque Domínguez es campeón, puede ser campeón otra vez también, Sí. pero no sabemos si sigue. Domínguez tiene cláusula de salida a favor de Colón o de él al final de cada torneo. Yarroche, ¿lo dejo? Sí, cortito, Gustavo. Pensando en el partido con Defensa, que puede, a ver, desde lo contractual será el último de Gallardo en el Monumental y de Poncio ante la gente de River, porque Poncio se retira y después tiene que ir a Tucumán y a Santiago del Estero. Así que será con un contenido emotivo el partido del domingo para River. Me parece que se vuelven a agotar las entradas en breve para el choque con Defensa. Y lo van a esperar hasta mañana a Roleiser, que está difícil que pueda estar disponible debido a que se sigue recuperando del desgarro. Abrazo. Chau.